Þakka þér fyrir, Svandís, þitt innlegg. Að lokum hér áður en að pallborðsumræður hefjast. Helga Einsteinsdóttir, forstöðumaður Hringsjár, náms- og starfsendurhæfingar. Hún ætlar að vera hér með innlegg sem hún nefnir hindranir eða tækifæri. Gjörðu svo vel, Helga. Já, gott fólk. Langt liða á daginn, allir orðnir þreyttir og dagskráin lengst, en ég heiti sérst Helga Einsteinsdóttir og forstöðumaður í Hringsjá sem náms- og starfsendurhæfing. Við erum sérst með fólki sem brotthvarfshópurinn sem hefur ekki fundið sig í skólakerfinu. Þetta allt fólk sem vegna veikinda, slysa, áfalla, félagslega aðstæðna að koma til að bæta líf sitt og stefnir í áframhaldandi nám eða á vinnumarkað eftir að hafa verið hjá okkur. Og ég fekk það veigamikla hlutverk að ræða framtíðarsýnina í menntamáli fólks með skerta starfsgetu og hvaða hindranir og hvaða tækifæri eru til staðar. Og ég ætla að tala út frá minni upplifun sem forstöðumaður Hringsjá. Ég búin að starfa þar í 11 ár og við verðum alveg vör við breytingar á samsetningu hópsins. Bíddu nú við. Ég hef að klúra tölvumála minna. Nemendahópurinn, bara ástæða þess að fólk að sækja sér endurhæfingu Hringsjá eru misjafnar og má það nefna helst andleg veikindi, líkamlega veikindi, erfiða félagslegar aðstæður og neyslusaga og einnig nefna einmitt margir námserfiðleika. Meðal annars líka lesblindu, það fólk með ADHD og svo líka ansi margir sem nefna skólafælni, með eineltisögu. Eða bara hreinlega þola ekki skóla, bara með slæma reynslu af skólanum af ýmsum ástæðum. Flestir eru á endurhæfingar lífeyri á meðan þau eru hjá okkur og fyrir menntun oftast grunnskólinn eða brotkennd viðbót sem að prófa ýmsa framhaldsskóla en alltaf flosna upp úr vegna mætinga yfirleitt. Fyrri störf oftast láglaunastörf í þjónustu, umönnun, einhverju slíku. Og Hringsjá fyrir fólk á aldrinum 18 til 67 ára. Þessar breytingar sem ég var að tala áðan sem við verðum vör við að það lækkun á meðalaldri. Hann alltaf að lækka og þið sjáu hann töluverður núna bara á þessum 10 árum, 7 ár. Og hvað veldur? Okkur meðalaldurinn alltaf að lækka hjá okkur. Við erum að hugsa það og kannski ástæðan svo að það hefur verið að grípa fyrir inn í, vonandi, maður virkilega vona það. En einmitt eitthvað að í skólakerfinu? Framhaldsskólinn fyrir alla? Af hverju þetta fólk að hverfa í burtu úr þessu almenna kerfi? Og af hverju í auknum mæli að koma inn til okkar? Ég tel að skýringarna sé leita víða og við munum koma að því síðar. Kynjahlutföllin líka vera jafnari. Þið sáum mitt í finnska fyrirlestunum hjá Erju að strákarnir finna sig síður í skólakerfinu þar og það raunin sama í gangi hér. Þeir eru mun frekar að flosna upp, hafa minni áhuga. Það kviknar síður á perunni eins og 10. bekkjar kennari sagði afsakið það var að tala samræmdu prófin. Það alltaf að gera tilraunir á börnunum okkar. Mun ekki umræðan varðandi samræmdu prófin. Það var þetta að gilda í framhaldsskóla eða ekki og börnunum fyrir prófið bara daginn eftir og það svona tilraunastarfsemi sem hefur bara mjög slæm áhrif á krakkana og ekki til þess að bæta kvíða og annað sem margir að kljást við. Neyslusaga líka oftar nefnd í okkar umsóknum. Við erum með þessa drengi sem virðist hafa týnst fyrir framan tölvurnar og gleymst þar og jafnvel mist raunveruleikaskynið og allt tímaskyn. Ég var með fyrirlestur í Hringsjá daginn tölvufíkn og mér finnst bara kannski ágætt að fólk hugsi, svo er allir bara nei,
Við erum sko ekki með tölvufíkn, sko, það enginn hér með tölvufíkn, en svo fór maður að líta yfir hópinn, það var allir að grípa allt öðru hverju síma sinn, gátt ekki sleppt í og bara hver einn að hugsa með sér, hvað er ofan lítið síma núna? Maður er einhvern veginn alltaf á tánum með það að fara að svara, sko. En, og þetta er mitt, af því að nemendahópurinn er að yngjast hjá okkur, að þá eru fleiri með enga vinnusögu og þá vantar oft upp á þetta uppbyldi á vinnustöðum sem við myndum kalla vinnusið fyrir. Bara að láta vita sér á mótnana. Er ég á leiðinni, er ég á sein, er ég veikur og líka þetta að gera verkefni. Bara sum verkefni eru bara leiðileg og þau finnst bara óþarfi að gera þau og það er þetta viðhorf, bara sleppa þessu sem er eitthvað svona óþægilegt, erfitt, leiðilegt sem við verðum stundum vör við hjá okkur. Og líka þetta að fólk þarf að vinna saman í hóp hjá okkur og náttúrulega líka út á vinnumarkaði sem þið þekkið og maður velur sér ekki vinnufélagana eða bekkjarfélagana. Maður þarf að læra að vinna með ólíkum einstaklingum og kunna það. Og svo náttúrulega því það er alltaf yngjast hópurinn að þá er meiri samskipti við foreldra. Og við erum með fólk sem er sjálfráða, 18 ára eldra, þannig að það er engar upplýsingar sem fara frá okkur nema með samþykki viðkomandi. En yfirleitt ganga þessi samskipti við foreldra mjög vel og ég er alveg með söguna það að þessi samskipti hafa orðið til þess að það gekk betur. En ég verið líka með söguna það sem að foreldra unnu eiginlega mót okkur. Þannig að það er alltaf svona bara balans og brekkur í þessu öðrum samskiptum. Áður það komu færri með formlega greiningar inn til okkar. Færri voru með greiningum lesblindu, greiningum ADHD. Það hefur hins að fjölga greiningunum. En að samaskapi, greiningin er komin í hendurnar, en það vantar kannski upp á vinnuna, að vinna með fólkið. Ofta einmitt er ég að tala það að það er ekki skylda að hafa greiningar til að fá þjónustu í Finnlandi. Ég lofa að ég hoppa upp og öskra húrra, í salnum. Því að við erum með lesgreiningar í Hringsjá og fólk kemur og það segir, já, ég er með lesblindu. Svo fer það í greininguna, það næri ekki sem viðmiðum, en vandinn er til staðar. Viðkomandi þarf aðstoð og það er þetta sem við þurfum að endurskoða alveg frá grunni. Þannig að stuðningurinn og svo er mitt með sérkennsluna. Við erum með sérkennara hjá okkur sem er algjörlega frábær. Við erum náttúrulega kennslu bæði á grunnskóla og framhaldsskóla stigi hjá okkur. Og hún aðstofar sem sagt á báðum stigum hérna hjá okkur. Og eins og Hafdís bendir á, þá eru sérkennarnir með aðra sýn oft. Og það er mjög gott fyrir okkur. Hún er svona með kennsluleiðbeiningar og við erum alltaf með svona fundi á föstudögum þar sem við förum yfir hvert mál. Og það sem að þessi sérkennari leiðbeinir þá öðrum kennurum. Þessi er með þetta, þá þarf þú að hafa þetta í huga. Og þetta er eitthvað sem að þarf stöðugt að vera að koma inn. Bara að vera meðveitur það að hver og einn þarf nýja nálgun. Varðandi sérkennsluna, af því að flestir hjá mér hafa verið í sérkennslunni og voru ekki barnanna bestir í grunnskóla. Af því að þið vitið það að fólk mynda sér svona ákveðum varnarmekanisma, svo maður segja góður íslensku, að ef gengur illa í náminu þá ferð þú eitthvað hlutverk. Og margir með lýsing á því að þeir voru settir í sérkennsluna, að þar voru þeir ekki að trufla kennslu. Þannig að því miður þá heyrist mann oft sérkennslan enn vera notuð sem aftrepp eða svona, staði fyrir það sem að þarna fólk er svona geymslut staður fyrir þá sem eiga upp með hefðun í hóp. Á meðan þeir sem á svona kostnað þeirra sem þurfa næði og einstaklingsmiðaða kennslu. Og við myndi gjarnan vilja sjá einmitt þetta að fólk, sérkennandi kemur meira inn í tímana, vinni hópar og við hugsum allt og mikið út frá hvað að kenna. Ég stend sjálfa með því, nú er ég að stýra þarna skóla. Ég fór að skoða skólum daginn þá sem að voru svona rafræna töflur og ég bara við þessu eftir að skrifa hana. Þetta er því, maður fer svolítið að hugsa skipulega út frá því starfsfólki sem maður hefur og því húsnæði sem maður hefur, sem er mjög slæmt.
Og maður var svona bara svolítið að vakna, bara nei, á hverju ég hugsa frá hverjum kennara, þú veist, þetta mjög sniðugt fyrir hópinn og þetta bara, og líka með húsnæði, þú veist, maður heyrir það sumir skólum, það gengur ekki að vera með litla hópa því að sko, húsnæði svona, að við verðum aðeins að hugsa út fyrir ramma, hvað hægt að gera. Síðan eru fleiri líka hjá okkur sem ná ekki, hafa ekki klára grunnskóla, ná ekki uppfylla þessum lágmarkskröfum. Og ég fekk upplýsingar frá Menntamálastofnun að í fyrra þá sóttu 4.139 nemendur skólavist í framhaldsskóla en 21% af þeim nemendum, þetta er árgangurinn 2000, náðu ekki lágmarki fyrir framhaldsskóla. Þess að voru með D í einni kjarnagrein eða fleiri. Þetta er 50 hver unglingur. Þetta er þannig að 50 hver unglingur sem fæddur árið 2000 náðu ekki lágmarki fyrir framhaldsskóla. Og mér finnst það hrikalega fréttir og þetta er aldamótabörnin okkar og sem voru 8 ára þegar hrunið var og erum við að verða heimskari, eins og ég sá í nýjastöndin líka á Finnlandi, ég veit það ekki. Það er örugglega, eða getur ástæðu verið önnur, þú veist, þetta er einstaklega sem voru 8 ára þegar hrunið var og maður fer náttúrulega að tengja ásagt, er það eitthvað varðandi hvernig við fórum með peningun okkar við það. Það var niðurskur, ég og unglinga og maður var alltaf að segja bekkið er að stækka hverju ári. Og það eru svona 27 börn í bekk. Og þannig að ég vil meina að hluta vandamálinu sé svo að við höfum alltaf verið að stækka bekki og kostnað barnanna okkar. Þau tínast þarna inni og kennararnir eru velviljar og reyna en eru bara að drukkna í verkefnum, eins og maður segja. Og ég talaði til starffræðikennara, barnanna minna, af því að ég á langveikt barn sem var frá í einhvern mánuð og ég spurði, getur hann fengið sérkennslu í starffræði núna bara, af því að hann er aðeins státtið aftur úr. Nei, það gengur ekki. Sérkennslan, þú veist, það er bara með háaði þar og hann var ekkert erindi þar. Og ég eftir með eitthvað annað úrræði fyrir hann, þú veist, bjóði upp einhverju heimakennslu. Nei, þú veist. Þannig að það var ekki, hún var alveg að vilja að gera allt. Hún sagði bara, já, við erum bara ekki með rétta úrræði varðandi þetta. Og hún sagði mitt að hún væri með innlögn og það eru 27 nemendur, unglingar, allir að skrifa niður innlögnina, svo reynir hún að labba á milli til að fylgja eftir og það bíða flest allir og þið þekki unglinga. Það er allir farin að tala og svo hækkar alltaf og hækkar og það er að vinna fyrir henni brúti. Þannig að það þarf að minnka bekkeringa og það er fleiri sagt það hér en ég. Það verður áhugavert að fylgjast með hvernig staðan verður í vor. Ef að 21% náðu ekki lágmarkinu núna síðasta vor. En mér finnst þessi þróun svolítið ískyggileg og hættuleg. Og en varðandi 3 ára framhaldsskólana, mér finnst það svona órökrétt hugsun þegar staðan er svona. 50 hver unglingur næri ekki lágmarkinu bara inn í framhaldsskóla yfir höfuð. En ein rökin fyrir með styttingu framhaldsnáms í 3 ár var til að draga úr brottfalli. Og þú kemst ekki svona í framhaldsskólan. Hvað þá? En þú náttúrulega kemst í þessar framhaldsskólabrautir að slíkt. En helstu ástæður brotthvarfs eru vegna veikinda og námserfiðleika og því ólíklegt að með því að auka álagi með því að minnka námstíman dragi úr brottfalli. Samkvæmt þeim breytingum sem voru það framhaldsskólum styttingu náms, það bjóða margir skóla eingöngu upp á 3 ára nám. Og til að komast inn í þá skóla, það þarftu að ná B eða hærra. Þú kemst ekki inn. Og það er hægt að víkja lítillega frá þeirri meginreglu og af þessum árgangi í fyrra, það voru 40% sem náðu því ekki. Sem hefði ekki tækifæri að fara inn á 3 ára námsbreytingar. Auðvitað ekkert allir að stefna á háskólana og allt það.
En hins vegar finnst maður ansi hart að kannski taka þann möguleika eða sá því frægi í 16 ára úling, þetta sé ekki fyrir hann. Þannig að mér finnst þetta svona ekki rétt stefna. Já, ok, heyrðu, ég verð alls að spýta í. Heyrðu, og 25 ára reglan, þið þekki hana, ég vil bara fá hana út. Og þetta það sem hræðir mig mikið varandi fólki sem að byggja sig upp hjá okkur, búin að vinna sig upp og vill fara svo aftur í skóla, treystir sig samt kannski ekki í svona sömu keyrslu og eru í þessum háskólabrúm að komast þar inn. Þannig að við bara þurfum að stefna því að taka þetta út. Því við höfum haft mjög góð samstarf við framhaldsskólum til að hafa tekið fólk inn eftir að vera í Hringsjá, þrátt fyrir að þeir sem búin að fara í marga framhaldsskóla og séu með svona svarta sög í innu, eins og sagt er, en hafa staðið sér vel hjá okkur, ná sér að strik og geta komist inn í framhaldsskólana. En maður er svolítið hræddur við ef og þegar verður niðursveifla að þetta lokist, að fólk fara að framfylgja þessar 25 ára reglu til fulls. Fólkinu hefur verið hleypt inn þrátt fyrir að vera 25 ára eldra, en skiljanlega þá sækja fær fólk er búin að heyra þetta í fjölmjölum og það telur sér bara þessi vonlust að komast inn í framhaldsskólana. En fólk hefur alveg verið að komast inn. Löng bið eftir úrræðum, þú veist, eins og fólki hjá okkur, andlegu veikindi alltaf að aukast, erfitt að komast að hjá geðlækni, ef við komast að þá biðin löng, langur tími á milli viðtala, og náttúrulega ef heilsan er ekki góð þá gengur þau bara illa að einbeita þeir í námi. Og með sálfræðiþjónustu, þú veist, það þarf bara að koma henni inn í framhaldsskólana. Við erum með þverfaglegt teymi hjá okkur, að þeir var að tala hérna félagsráðgjöf, við réðum inn til félagsráðgjöf 2010. Ég myndi ekki vilja vera án félagsráðgjafa inn í Hringsjá. Og ég tel að það væri bara plús fyrir grunnskóla líka að fá félagsráðgjafinn. Sjálf er ég náms- og starfsráðgjafi í grunninn, við erum með náms- og starfsráðgjafa. Við erum með markþjálfa, við erum með sálfræðing, við erum með sérkenna, þess að við rýnum svona í hvert mál. Og það er þessi þverfaglega sýn sem er bara mjög mikilvæg og við fagstéttina vinnum saman en erum ekki hrædd við að einhver sé að fara inn á sitt svið. Því oft er vandamáli við fagfólkið. Og maður oft heyrt að byrja markþjálfi, byrja ekki námsráðgjafar í skólanum. Að vera ekki hrædd þetta heldur bara við erum komið viðbót sem ætlar að hjálpa okkur. Því að við erum að vinna með fólk, mismunandi nálganir henta mismunandi fólki, þannig að bara fögnið því að fá fleiri í lið með okkur. Ég ætla aðeins bara að nefna hérna að tækifærin, því nú er ég bara búin að vera í hindran, bara búin að vera ógeðslega svartsýn hérna, þannig ég ætla að fá aðeins að vera bjartsýn hérna, Ragnar. Þú veist, það þarf að vera sálfræðiþjónusta og mér finnst það svo flott eins og í Hringsjá þá er fólk að labba göngunum, sálfræðingur er þarna bara að tala við annað starfsfólk, þannig að það er svona sjálfsagður hluti af skólastörnum, það er veitt sálfræði meðferð, það er bara hluti af náminu. Og svo er nefnilega, eins og búið að vera að tala það er flesti nefna kostin að þetta er lítil eining, það er stutt að boðleið, þú veist alltaf hvert þú átt að fara ef eitthvað er. Þannig að bara minni hópar er það sem þarf að vera og þurfum að hugsa út frá einstaklingum, ekki byggingunum. Svo einhverstaðar lífsleiðinni þá mistu margir nemendur okkur svona trúna á eigin getu og það er okkar hlutverk að byggja upp sjálfstraust, að horfa í þessa styrkleika og við fáum oft nemendur til að kenna líka. Ég er búin að læra ýmislegt íslenskar jurtir, förðun, ég veit ekki hvað, ég er ekki búin að læra frá nemendur okkar, kvikmyndir og brúðugerð og þú veist að horfa frekar í það sem fólk gerir vel, fá þau til að miðla reynslunni og fá svona fólk með sér í lið. En allavega það finnst mér ískikilegt að 50 hver nemandi ná ekki grunnskólaprófi eins og var niðurstaðan í fyrra og unglingar í dag eru ótrúlega klárir og þetta hlutfall á ekki að vera svona hátt. Ungt fólk í dag er mjög vel upplýst. Þú veist, það er mikið á netun, það er að fylgjast með og það er líka umburðarlynt. Mér langar svona bara að segja stutt og sögu að syni mín þegar hann var 6 ára, þá var banka heima hjá mér og ég opnaði hurðina, þá var svona gutti fyrir framan og hann segir ekki neitt og brosir bara. Og ég alveg, halló, og hann segir ekki neitt, brosir bara breiðar. Svo ég alveg bara, ertu að spyrja þetta Eystein? Og ég kalla við Eystein og það kemur Eystein fram og segir, mamma, heyrðu, þetta er Siggi, hann kann ekki að tala en hann er alveg rosalega skemmtilegur.
Æ, veitir, þú veist, það var bara, þú veist, þetta umburlindi og opið og það er fólk, krakkar, þú veist, eins og núna í unglingadeildinni, þú veist, þessi hefur til dæmis fylgt honum og hann með einhverfu, hann fór í einhverfudeild inn á skólans og eftir hann var búinn að vera þar í hálft ár og kom svo aftur í heimsókn mín og þá gat hann sagt heila setningu, þá láfi ég fara að grænja, þú veist, bara, þú veist, af því að, þú veist, hvað muna miklu fólk fær aðstoð við hæfi, en hann fekk aðstoð við hæfi innan skólans og gat verið í tengslu við bekki sín líka. Já, er ég búin? En allavega, þú veist, minnka hópa, auka sálfræði þjónustu, félagsráðgjöf líka inn í hópana, af því félagsleg vandamál, hluti náttúrulega af þessu að svona stór hluti af árganginum, það er líka þessi félagsleg vandamál. Ég finn það bara með mín börn, ég sitt heima og er að leysa, ég er að efnajöfnur og ýmislegt á kvöldin af því að þau ná ekki að læra allt í skólanum. Ég ofta hugsa foreldrana sem ég er með í þjónustu í Hringsjá, þau gæti þetta ekki. Þannig að jöfnum stöðuna með því að minnka hópana, bæta þjónustu innan skólans og bara takk fyrir mig.